Kayaknya ya, ini kantong kresek lagi diincer sama si vampir. Bentar, apa lu bilang? Ini diincer sama vampir? Siapa tahu, ya kan? Dia ngapain kesini coba-coba? Yaudah deh, yaudah, ini buat lo aja, Bro. Biar yang digigit sama vampir. Gigit. Sing penting mama ke nitip, kowe kan kerja kantoran, Met. Kesempatan besar kayak kerja kantoran. Jadi dijaga-jaga ya. Iya, mama ke Memet juga nggak mau sembarangan. Iya, kayak gue kan jadi wong sugih ya kayak duitnya ya. Apa gue? Apa gue? Apa? Kepo banget sih, nggak boleh lihat. Ih, mama kayak pengen ngerti. Ini cukup karyawan doang yang tahu nih urusan kantor nih. Ini Memet dapat callingan buat meeting di kantor. Oh, kayak gue. Nggak boleh lihat. Mendadak ya? Mendadak. Kerja. Ya wes lah, buruan sing rajin ya. Jadi wong sugih ya, bagi mama ke. Sudah pasti. Iya. Ya wes. Ini Memet ganti baju dulu bentar. Oh iya. Bentar mama ke. Aduh, mudah-mudahan kali ini bener ya. Memet kerja beneran kayak gue. Nyong ora wirang, gawe deg-degan kayak gue. Pret blegedes. Ini lokasinya beneran di sini. Kalau di GPS sih iya bener. Tapi ini kan kuburan Cina. Wah. Bohongan kali ya? Jangan-jangan yang mesin tukang gali kuburnya. Harus gue cari dulu sih ini. Bisa turun performa gue kalau kayak gini. Kagak bener ini mah. Misi. Assalamualaikum. Yuhu. Anybody home? Wah, banyak. Fix ini mah. Gua kena korban orderan fiktif ini mah. Apa jangan-jangan di prank YouTuber gue ya? Kagak ada kamera. Fiktif ini mah. Mas aja nih kalau sampai ketemu yang order nih, gue bejek-bejek sampai habis. Gue kuburin di sini ntar nih. Wah, balik aja dah. Emang apaan? Masa di kuburan gini ada gituan? Kotak apaan tuh? Waduh. Dapat emas gua. Ini rezeki gua nih. Gara-gara dapat orderan fiktif ini. Beneran. Kagak apa-apa dah. Performa gua turun. Yang penting gua jadi jutawan. Gua bawa pulang ah. Assalamualaikum. Mami Lela. Beh. Yuk. Assalamualaikum Mami Lela. Salam. Ngapain? Galak amat. Ini Memet deh heheo keingetan Mami Lela. Tadi Memet abis meeting di restoran terkenal di Jakarta. Jakarta. Nih ada makanan nih buat Mami Lela. Waduh. Lu tahu aja, Met, kalau gua kagak masak. Mantu idaman. Ini makanan restoran. Oh sudah pasti. Mami Lela. Tahu aja gua demen makanan restoran. Ya udah, yuk masuk dulu yuk temuin Ipe. Nggak bisa Mami Lela. Ini Memet masih harus meeting lagi di restoran lain, di tempat lain yang terkenal. Ya oke, nggak apa-apa. Ya udah Memet cabut ya. Assalamualaikum. Salam sama Yayang. Aduh, bener-bener dah Memet calon mantu gue. Tahu aja gue pengen makan restoran. Ip, Ada apaan sih? si Memet Tadi kesini katanya dia abis meeting, terus dia beli makanan buat kita di restoran yang mahal. Alhamdulillah. Ayo kita makan. Iya. Nih, makan bareng duduk. Iya, Mak. Iya. Apaan sih, Mak? Hah? Wah, dia mau ngerjain gue nih si Memet. Udah jangan marah dulu. Coba buka, Mak. Perhiasan. Mama udah ya deh, Mak. Ya Allah. Ini namanya dia lagi mau kasih lu surprise. Surprise. Iya. Surprise apaan sih, Mak? Kalau gitu, ayo cepetan kita temuin calon mertua lu, si Jenuk. Kagak mau, Mak. Kalau begini caranya, gue mau besanan sama dia. Ayo. Ih, Mak, Udah Ipe kita kagak samperin. mau. Ayo cepetan. Ya Allah, Kita simpan Mak. dulu ya, supaya tidak dicolong orang. Gimana ya? Gimana? Mak, tunggu dulu. Memet dapet dari mana ya? Oke, kagak usah tahu. Yang penting kita samperin calon besan lu, Mak. orang kaya. Aduh, besan-besan apaan sih, Mak? Mak, ya Allah, astagfirullah. Aduh, Umi Lela, Kak Ipe ada apa sih berisik banget? Umi Lela, Kak Ipe. Ya, kok pada serang Sultan ditinggalin di rumah sendirian sih? Hah? Apaan nih? Kantong kresek lecek banget. Nah, badai serang Sultan tahu. Pasti ini barang bekas. Idih, Mami Lela jorok banget sih. Barang bekas masih disimpan. Mendingan badai buang aja. Hah? Apaan tuh lompat-lompat? Ah! Vampir! Mami Lela! Kaibe! Tolong! Aduh, Bang, pakai acara nabrak kita lagi. Lu semua diem. Tadi gua tuh habis ngeliat setan. Kayaknya itu setan vampir. Beneran. Pokoknya tuh serem. Ya, bos halu kali. Heh, anak gua kok sekarang apa sih? Padahal lu penakut juga ya, Jai. Heh, San, kok lu tambah kelamaan tambah nyolot sih? Mau lu apa nih? Lu mau ngajakin gua berantem? Ayo, Udah, berhenti. Udah. Kita jangan pada berantem, apalagi sama muslim. Lu tuh jangan sok tahu ya. Jangan sok iye. Lu tuh kebanyakan nasihat. Otak kau lu. Ah. Anak baru, sotak. Jangan berantem, Aduh. Kenapa diomongin keluar? Semuanya, kita harus cepet cari pertolongan ke orang lain. Oke, kita berpencar. Badai. Bentar. Ini apa nih? Kantong kresek apa ini? Anda tahu nih. Kayaknya ya, ini kantong kresek lagi diincer sama si vampir. Bentar, apa lu bilang? Ini diincer sama vampir. Siapa tahu, ya kan? Dia ngapain kesini coba-coba? Yaudah deh, yaudah, ini buat lo aja, Bro. Biar yang digigit sama vampir.